Proksime de tie, kie mi loĝas, estas modelfervoja klubo, kaj ili havas malferman tagon proksimume unu aŭ dufoje en la jaro. Estas privata klubo, kaj ĉefe pensiuloj iras tien por konstrui modelajn fervojojn. Ne la fervojojn mem, sed la domojn por la fervojoj. Kaj tie ankaŭ estas granda instalaĵo, kaj tio aspektas treege bela kaj ankaŭ tre impona. Kaj kiel mi diris, ili havis malferman tagon kaj ni povis iri tien kaj ili montris al ni tion, kion ili, jes, faras tie. Ili ne nur konstruas la tutan instalaĵon, sed ankaŭ estas klubejo tie, kaj mi memoras, ke antaŭ kelkaj monatoj ili eĉ invitis la infanojn de la urbo viziti la klubejon, kaj ili kune laboris por, jes, pligrandigi la instalaĵon, kiun ili havas tie. Do, kaj mi ankaŭ havis la eblon viziti tiun klubejon antaŭ kelkaj monatoj, kaj mi nun volas montri al vi tion, kiun mi vidis tie. Vi povas vidi, ke la tuta instalaĵo aspektas treege bela, kaj ili havis, aŭ havas tie proksimume kelkcent fervojojn, kiuj iras tien kaj reen sur la instalaĵo. Multaj tuneloj estas tie kaj ili ankaŭ nun konstruas, jes, nian vilaĝon, en kiu mi nun loĝas. Ili nun volas rekonstrui ĝin kaj ankaŭ volas aldoni tiun modelon de nia vilaĝo, jes, al la tuta instalaĵo. Do, kaj mi nun ankaŭ volas diri, ke antaŭ multaj jaroj mi mem pripensis komenci tiun hobion, ĉar mi havas infanojn kaj mi volis komenci tiun konstruaĵon de modelaj fervojoj, sed relative baldaŭ malkovris, ke tio estas relative multekosta hobio kaj ŝatokupo. Kaj tio iel surprizis min, ĉar kiam mi mem ankoraŭ estis infano, mi mem posedis modelan fervojon, kaj, sed intertempe evidente la hobio ne estis tiom populara, kiel ĝi iam estis, kaj mi pensas, ke eble tio ankaŭ estas unu kialo, kial la kosto de tiuj modelaj fervojoj, jes, mi eĉ diru, eksplodis dum la lastaj jaroj. Do la fervojoj aspektas, kaj la trejnoj aspektas treege belaj kaj aŭtentaj, kaj mi pensas, ke precipe homoj, kiuj kolektas tiujn, ŝatas ĝin, sed mi pensas, ke por la infanoj tiuj estas tro multekostaj. Sed tamen tio ne gravas, la homoj tie, kiuj nun estas anoj de la klubejo, nun konstruas tiujn fervojojn kaj ankaŭ nun aliaj homoj nun povas viziti tiun klubejon por spekti tion, kiun ili konstruis. Kaj jes, jen ĉio, kiun mi volis diri al vi hodiaŭ, kaj mi nun deziras al vi kiel ĉiam bonan tagon kaj ĝis revido.